Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa, ora ku nos ta bai tratando un tema ku práktikamente for di aña pasá nos ta hasiendo intentonan kon nos por a presentá, kon nos por presentá e tema interesante aki. Ta trata pues di selebrashon di un organisashon sumamente importante ku ta hasiendo un tarea di seguridat di gran importansia pa e islanan. Mi tin di bisa ku nos ta bai usa su identifikashon na hulandes pasobra nos tin uno un similar aki na Aruba. Pues nos ta bai papia pues di Kustwacht i no Wardakosta pa nos no malinterprete komo Warda Nos Kosta, ku ta un organisashon di aki di Aruba. Pero Kustwacht si ta un ekstenshon di e Marina i tambe di Hulanda. Nos sa ku nos islanan nos tin status aparte, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, nos tin status aparte. I sinembargo nos fronteranan i tur loke ta pafó di nos islanan ta kai bou responsabilidat di Hulanda. Por lo tanto, sigur, febrüari ku a pasa di aña aki, Kustwacht a selebrá 25 aña. I nos tabata purbando for di aña pasá pa nos haña nos invitada ku nos a logra di hañ'el esí i nos ta bai ta kombersando den ekstenso ariba kiko Kustwacht ta. Dus keda keda ku nos i lo bo ta bai ta informá i konosé mas di e tarea importante ku Kustwacht ta hasi pa e islanan. Pues di e forma aki mi ta introdusí mi invitada Shali Clement ku ta vosero ofisial di Kustwacht. Danki pa aseptá e invitashon, Shali. Señor Cruz, masha masha danki. Por fin m'a yega. En berdad nos a intentá un aña largu, pero pa motibu di e diferente medidanan di Covid di tur e islanan, mi no por a yega promé. Pero na momento ku mi a tende ku por fin mi por bin Aruba, ku mi ta tin masha masha gana di bishitá pa trabou entre otro, pero tambe pa keiru, pasobra ora mi ta na Aruba mi ta pasa semper masha masha dushi mes, hendenan masha agradabel aki na Aruba. M'a bira sumamente felis i m'a kòrda mesora riba bo ku nos tabata tin un palabrashon i un sita pendiente i por fin m'a yega. Pues nos ta gradisí bo grandemente tambe Charlie ki nos ta bai kuminsá sigur febrüari di e aña aki Kustwacht ta selebrá 25 aña. Promé ku Kustwacht sinembargo nos a kustumá ya pa 25 aña nos tin e tendensia di kustumá komo si fuera semper e tabata tei. Pero 25 aña i mas atras, kiko tabatin? Kiko nos tabata tin realmente komo e kuido i e trabou importante ku Kustwacht ta hasi? Bon, promé ku Kustwacht a ser formalisá na 1996, tabata tin diferente kòntròlnan di, nan nos yam'el un tipo di polis marítimo kantu di e fronteranan di e islanan, pero esakinan di niun manera no tabata strukturá, no tatin e finansias i no tabata tin un, nan nos bisa, un forma ofisialisá. Pero tabata mira sí e nesesidat di protehá e fronteranan pa e simpel echo ku nos tur sa ku hopi kontrabanda, hopi, nan nos bisa, kosnan ilegal ta drenta via laman, no ta solamente via di di airportnan, pero via di laman, pasobra por ta esei asta ta un manera poko mas fásil pa kriminalnan por drenta e islanan. I na e momento ei a mira e balor i e balor agregá i a formalisá esaki na 1996 bou di guia di Hulanda i esaki tabata e ora na e momento ei Antillas, Antillas Hulandes ku ainda tabata eksistí i ku finansas di Hulanda prinsipalmente pa un gran parti i tur e islanan a kolaborá, prinsipalmente Aruba, Kòrsou i Sint Maarten, ku tambe ku nan fiansa, i asina a bin Kustwacht voor de Nederlandse Antillen en Aruba. I awor aki na 2010, dus 2010, di mes Sint Maarten ku Kòrsou tambe a bira outónomo den Reino meskos ku isla Aruba, i awor aki nos ta Kustwacht voor Caribisch Gebied. Dus el a bira Kustwacht Caribisch Gebied e nan e nòmber a keda kambia, pero e struktura, e formalisashon a keda meskos ku Hulanda te ainda nos bisa el ku e parti di beheer, ku ta e beheer, e parti di fiansa ku nos ta haña den e gran parti di Hulanda, ku kolaborashon di e islanan fiansa. Tambe lokual a kambia ta ku ántes ora Kustwacht a kuminsá tabatin hopi hulandes. A bini e tempu ei di marina i militarnan marítimo, marina, ku tabata kolaborá, pero durante di añanan a bin mira ku nos mes hendenan tin e edukashon, tin e papelnan i e konosementu sufisiente pa por a take over. I awor ki bo ta mira un kustwacht na diferente islanan ku nos hendenan lokal i nan ta e ambtenarnan e ora ku ta sirbi nos gobièrnu di Aruba ku e trabounan marítimo. Dus esei ta in a nutshell e lokual ku kustwacht a bin ta krese i lanta i bira. Ku awor aki ku e meta prinsipal, manera mi a kuminsá na kuminsamentu bisa, pa protehá e fronteranan, pa evitá di tur forma krimen, krimen organisá, kontrabanda yega isla. I tin di bisa bèrdat ku si nos bai asta 25 aña mas atras, dus 50 aña den su totalidat, nos tin di bisa ku práktikamente riba laman tabata tin un libertat hopi grandi pa move kualkier kantidat di kosnan ku tabata tumando lugá. I akinanan mi ta kere ku poko poko, den e kaso aki Hulanda, ku ta responsabel pa e fronteranan, i nos mes tambe komo espektadornan, nos a kuminsá mira ku kada bes e notisianan kon laman práktikamente ta wòrdu usá komo un vialidat pa krimen organisá. Anto, si tin un kaso en espesífiko, 25 aña, ku bo por pinpoint riba dje di bisa wak, esaki tabata un di e bòsnan ku bo por bisa ku a hasi ku nos tin kustwacht awe, ku a bal la pena pa tinele. Bon, mi tin ku bisa, ami tin tempu kòrtiku na kustwacht, mi tin 3 aña, pues mi ta kere den 25 aña, mi no por konta tur e historia di 25 aña, pero ta diferente historia mi a tende i portrètnan tambe ku tin kologá den nos edifisionan, ku nos ku orguyo nos bisa lotenan grandi di, entre otro, droga ku nos a interseptá, algun ku ta resien ta aña pasá mes ku nos a hasi detenshon di 5 mil kilo, un dado momento ta tin 3 mil kilo, pues pa Aruba e momento, un dado momento nos tin kasi 8 mil kilo, mi ta kòrda na 2020 ku ta aña pasá òf ta 2019, no, 2019, tabata tin un total di kasi 10 mil i tantu kilo di droga ku nos bisa kita for di kriminal, sí, di merkado i ta algu ku ahorita demostrá toch ku e trabounan ku nos ta ehekutá. No ta tur bia, mi tin ku bisa, no ta tur bia tur e kantidat grandi di droga ta destiná pa Aruba, pero ta e traspaso hopi bia ku nan ta usa nos awanan territorial òf e awanan serka di isla pa pasa bai, entre otro, Santo Domingo i otro paisnan mas leu. I mayoria bia bo ta mira ku e kantidatnan mas chikitu, manera un 300, 500 kilo, ta pa isla, pero den kasonan aki tambe nos t'ei pa defendé e laman, e mar Karibe i tambe kolaborá ku nos partnernan internashonal pa evitá tur loke ku tin di aber ku droga i mal uso di droga. I nan ta hibami na siguiente pregunta, pa globalisá, aunke nos bai profundisá den otro segmento di programa ariba loke ta e operashon mes, pero nos sa ku komo kustwacht tin hopi leinan ku boso tin ku atendé ku nan. E leinan tabata na nan lugá kaba 25 aña pasá, òf den e proseso di 25 aña nan mester a kuminsá ta ahustá diferente leinan pa por atendé ariba un base internashonal? Pasobra mi por imaginá mi ku kustwacht ta navegá den awanan internashonal i asta drenta awanan territorial di otro paisnan serkano. Sierto momento, en bèrdat, dependé e areglonan i nan nos bisa e palabrashonnan, paso di mes tin ku bai konhuntamente ku e partner ku bo por drenta su e awa di territorial di isla si òf no, òf e pais, entre otro un Venezuela tambe, nos tin ku tin kontakto, paso no ta asina asina bo ta drenta ni ku avion ni navegá drenta ku boto. E leinan en bèrdat ta in place awor aki, ta leinan ku a bini ta desaroyá i tin nan di mes basta aña kaba, pero na momento ku a strukturá i profeshonalisá i formalisá kustwacht na 1996, tambe nos a kuminsá traha ku e lei di reino di di Kustwacht, ku ta e Rijkswet Kustwacht, asina nos ta yam'é, i esaki ta duna outorisashon na e ofisialnan di Kustwacht, ku ta Guardacosta, pa hasi nan trabou. Esei ta unu ku un dje leinan ku nos ta traha kuné. Tin un diferensia, Shalik, entre e leinan di Reino i e leinan di Hulanda, mi ta suponé. Sí, pasobra bo tin, nos tin e leinan di Reino, pero nos tin e leinan di e pais. Claro. Manera, entre otro, un ministeriële beschikking, unu ku ta hopi aktual awor aki, ku ta e ministeriële beschikking di Aruba ter bestrijding van Covid 19, ku ta unu di isla, ku ta e gobièrnu ta mira ku e kalamidat ta asina nesesario pa traha un lei pa protegá bo isla i bo ta traha un lei asina pa evitá entre otro e subida di kantidatnan di Covid. Dus tin en bèrdat un diferensha, esun ta mas mas global, mas pa leinan kon pa bo outorisashon i aktua i interseptá den awanan pafó unda bo límite ta, prinsipalmente tambe unda bo límite ta, unda bo tin ku stòp i unda bo tin ku pidi outorisashon, etsetera. I un Ministerio di Beschikking hopi bia ta algu mas den bo, pa nos anto ora tin di haber algu marítimo, ta kosnan ku tambe tin su limitashonnan tambe, pero e ta un tiki mas, nan nos bisa, un proporshon mas chikitu. Claro. Nos ta mirando sigur ku den e kaso aki e kombatimentu di tráfiko di droga ta hunga un ròl importante, pero pasa nos tòg ariba loke ta e scope di tareanan ku Kustwacht tin pa nos paisnan i tambe den awanan teritorial. Bon, e trabounan ta basta diverso. Mi ta kuminsá ku esun ku hopi hende konosé nos p'e, ku ta e detenshon di personanan ilegal, ku ta purba drenta ilegal, indokumentado, manera nos ta bisa nos. Na esei ta e, nan nos bisa, e reto ku tin ultimamente ku nan nos bisa situashon na Venezuela, ku hendenan ta buska pa bin un mihó bida na Aruba, bin traha etcetera, pero ya, no ta asina asina ta drenta un pais y bo ta drenta y haci y deshaci manera bo ke. Tin leynan pa proteccion di un isla y p'esey ta pone autoridad y autorisacion pa asina detene personanan cu ke drenta ilegal. Esey ta un di nos trabounan. Ultimamente, ultimo añanan ki desaroyo di Venezuela bo ta mira hopi hopi indocumentado. I tambe lokual nos ta konosí p'e ta e parti di kontrabanda, kaminda nos ta haña hopi botonan grandi, chikitu, mediano ku ta purba drenta ku ku kantidatnan di droga, e balanan di droga. Tambe nos tin e arma ku tambe ta drenta, ku atrobe tambe ta kosnan ku ta trese hopi reto pa un pais, pasobra un arma ora e drenta e yega un pais No ta pa pa hasi basilá kuné. Ta pa hasi algu serio, ta pa hasi un aktuashon ferfelu i ti hasi un algu krimen. Kemen ta kosnan ku bo no ke pa yega bo isla. Dus eseinan ta tur e lokual ta kai bou di e kapa di kontrabanda i e parti di indokumentadonan. Banda di esei nos tin e trabou tambe pa kontrolá botonan Ku nan papelnan, nan dokumentonan ta na òrdu, Esta ku nan ta kualkier tene boto man. ku ta navegando den e awanan. Korekto, Sí. korekto. Prinsipalmente di mes e botonan ku ta di un pais, ke men di nan, osea e botonan di plaser, e piskadónan, e barkunan, e botonan di charter pa pa turista keseinan, ta kosnan ku mester kontrolá pa nan ta safe riba laman i tambe pa nan mantené nan mes na e reglanan i tambe Principalmente eigenlijk mi ke bisa concientisa hendenan y mi ta mi ta mi ta pone un accent riba esey pasobra recientemente atrobe nos tin caso na Aruba cu a perde hende riba laman cu ta casonan masha masha fervelo cu famianan hopi tristo y ta cosnan cu nos ta bisa tene cuenta ora subi laman ten bay cu bo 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 nan sa bo requisitonan importante, telefòn, si bo a palabrá ku bo famia ta un lokalidat bo ta bai no bai e otro, si bo ta mira laman no ta safe bai kas bèk, si bo boto no ta bon purba bai kende ta kosnan ku nos ke bai hasi konsientisá hopi mas tantu tambe pa hasi esei pa evitá ku hendenan ta pèrdè riba laman. Banda di esei nos tin e parti di kontaminashon di laman. Esei ta un parti importante, no? Kontaminashon di laman ta na momento ku nos sospechá un barko ku el a kontaminá e laman, e awa teritorial di Aruba ku entre otro krudo ku por ta nan a basha ilegal. Nan a basha ilegal, bo no sa ta kiko ta e motibu, pero mester persiguí un tankero asini òf un barko asini ku nos partnernan di di Aruba pa wak ta kiko a pasa i ken ta bai drai pa e gastunan. Claro. Ta kosnan masha ferfelu, kontaminashon tambe ta kai bou di nos ku nos ta kontrolá. Y banda di esey tambe nos ta controla e parti di in en uitklaren di botonan. Dus e trabou ta basta basta extenso, hopi diversifica y e ta hopi mas tanto cu solamente e contrabanda y e indocumentadonan. Bon, televidentes bo ta nos ta cu Shalik Clement cu ta vocero di Kustwacht y en berdad e ta pasa nos un tiki ariba e tarea importante cu Kustwacht tin pa e islanan. Nos, si nos a scucha riba riba nos sa cu e loke ta contaminacion, contrabando, e mundo di droga como puntonan cu ta sobresali, pero nos sa cu tin diferente otro situacionnan cu Kustwacht ta atende cune. Nos ta bay trata esey mas ora nos bek, no bay leu. E sidewall di bo tire tin hopi informacion valioso. Nos tin e ECE, cu ta e certificacion pa por circula of cu a ser fabrica pa por circula ariba careteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, cu tambe tin e certificacionnan pa por circula ariba careteranan di Merca. Tayernan cu ta bin di China, esunnan di mas calidad ta wordo certifica cu e China Chamber of Commerce, cu ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esey, nos tin informacion di e treadwear, e rapidez cu cual e taira ta bay gasta, y tambe e temperature ratings. Tur tayer di GR ta temperature rating A, cu ta e temperatura mas halto cu e tayer por soporta ariba nos careteranan. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innesesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esei ke men ke tairanan ta gastando desigual i probablemente ta subiendo e konsumo di gasolina. Hasiendo servisio di alignment serka nos ta protehá bo tairanan i alabes lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di ekspertonan lo evaluá bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan ku mas di binti aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Nos ta sigui pues trata e tema interesante di loke Kustwacht ta significa pa Aruba, den e caso aki pa e otro islanan tambe, unda cu nos costanan ta wordo vigila y ta wordo teni liber di cantidad di otro cosnan cu por ta tumando lugar as we speak Si Kustwacht no tabat'ei ta dunando e tarea di kuido importante ku ta hasiendo den region. Un di nan sigur nos ta bai mustra awor aki paso nos sa ku Kustwacht tin un kampaña di konsientisashon unda nan a krea algun video interesante i nos ta bai wak esun promé ta esun di ku ta trata ariba e tema di kontrabando. Banda di dje Tin tambe konsientisashon di piskamentu, aunke Aruba ta un tiki diferente, tin di medio ambiente I tambe di búskeda i reskate. Pero nos ta bai mustra bo esun di kontrabando pa nos por kuminsá haña un idea unda Kustwacht ta bayendo ku nan presentashonnan den e próksimo luna i añanan. Ban wak. Wardakosta ta protehá nos laman i kosta. Nos ta detektá i aktua den kasonan di transporte di droga, arma i imigrashon ilegal via laman. Abo ta yuda nos protehá nos kosta? Bo mira un kaso sospechoso riba lama? Yama nuebe djestres. Guardakosta, Hunto nos ta fuerte! Nos a spera pues ku bo por a haña un idea di e kapasidat di Kustwacht. I ora nos ta papia di kontrabando, na e promé parti Charlie a papia ariba e kantidat di droga i nos a papia tambe di arma importante. Pero nos ta bai laga Shalik mes por amplia mas ariba e tema interesante aki. Nos sa ku kontrabando pues Shalik e ta wòrdu ba papia di droga, nos ta papia di arma, pero kiko otro mas Kustwacht den su añanan ta topa ariba lama ku nos por konsider'é kontrabando? E ta entre otro munishon. Pasobra e munishon ta bai ku e arma. Tin hopi munishon tambe ku tin bia ta bini konhuntamente ku arma, tin bia e ta bini lòs, ku tambe nos ta. E ta un punto importante, Shari, pasobra si nos tin arma drenta kaba, E municionnan, bo mester bai replenish, bo tin cu bai yena e municionnan cu e armanan ei mester. Dus continuamente tin un necesidad pa municion. Sí, pues municion tambe ta algo cu nos ta mira y locualnan tambe cu nos ta topa pero minimo, ta cantidadnan minimo di nan bisa cigaria tambe cu ta haci nan bisa business ilegal cune y tambe tiponan di gasolin tin bia tambe bo ta haya cu ta haci nan bisa business cune pero e mayoria ta E arma y e droga y tambe municion. E droga, ora mi bisa droga ta diferente droga, no? No ta un tipo di droga. Nos ta haña tin bia e pildoranan, tin bia bo ta haña e cocaina, tin bia bo ta haña e marihuana. Tin tin diferente otro tipo di di droga cu tin riba mercado local, internacional. Kende hopi tipo di droga bo ta haña, di cual e mayoritario cu nos ta intercepta ta cocaina y marihuana. Mi kisas e pregunta aki lo mi no haña kontesta p'e, pero mi ta bai hasié tòg, Shali, pasobra nos sa ku tin un inteligensia ta wòrdu atendí kon ta ban bisa dal den e e personanan aki ku ta kometiendo e krimen di kontrabando. Nos por a tuma nota di vários artíkulo den korantnan, Amigo, Amigo di Aruba en espesial, ora nan ta desplegá henter e operashon ku a haña e kargamentonan grandi aki. Kon ta vigilá i kon ta yega na e tipo di arestonan aki? Sí, e ta algu, e ta algu kompliká i kompleho. Mi mes no tin tur informashon pasobra ni mi mes no tin e forma pa drenta den e informashon ei i ta ta riba un nivel otro for di ami i ta otro koleganan ta hasi esei, pero lokual ku di mes ta no ta un sekreto públiko ta ku nos ta traha ku inteligensha i lokual ku nos di Wardakosta ke bai hasi ta traha hopi mas tantu riba inteligensha pasobra nos ta mira esei ta dunando fruta. E ta duna fruta na momento ku tin kolaborashon ku partnernan lokal, manera entre otro un kuerpo polisial di Aruba òf aduana di Aruba òf guarda nos kosta, ke men di bo ta mira ku tin e e parti kaminda tin e kolaborashon di di trabounan i inteligensha i tambe e partnernan internashonal ku tambe ta identifiká sierto, nan nos bisa, kosnan ku ta bai sosodé i analisashon di e informashon ei por duna fruta na nos ku ta vigilá i outorisá pa hasi detenshonnan pa evitá drenta e isla. I en bèrdat esei ta algu ku mi no por bai den dje mashá pasobra simplemente mi no tin e konosementu tampoko, pero e ta tuma lugá di mes. Sí, pasobra mi ta puntra bo pasobra asina mes ku nos tin kustwacht Nos sa ku e islanan tòg tin suministro steady di loke ta droga. Pasobra aki na Aruba si bo ke haña marihuana, si bo ke haña diferente otro droganan, tin e di den e kaso aki for di e merkado di kontrabando nan ta wòrdu suministrá. Nos e importante ta wak ki porsentahe el a baha den e ultimo bintisinku aña. Pasobra ora ku ántes e por a wòrdu trafiká mas liber, Awor aki nos ta mirando ku e ta hopi mas difísil ku den ku e kuido ku Kustwacht ta hasi. Bo ta mira ku e ta un algu ku ta ta ongoing, e ta algu ku no ta bai stòp pasobra e tin su su nan sa e ganashi ku tin kuné. I konsekuentemente personanan no lo bai stòp nunka i semper bo tin esnan ku tin e nesesidat di pa un motibu òf otro ku tin mester di dje pa nan por pa nan por drai. Mi mi ta kere Shalik bo por pasa nos kon e operashon ta tuma lugá. Por ehèmpel unda ku nan por pa bo haña tòg un punta riba un punta klave ariba e laman grandi mester tin wowo tòg pa bo por wak nan. Di mes nos tin wowo, nos tin wowo pa wak mas tantu posibel. Ki kobertura nos ta papiando Nos di dje? tin, nos tin kobertura pero atrobe no ta un sekreto públiko ku nos no ta mira tur kos. Nos tambe tin un kapasidat limitá i p'esei mes tambe e kolaborashon huntu ku nos partnernan ta hopi importante pasobra nan bisa nan manera nan ta bisa vele vele mensen samen maken kracht. Tin tin un gezegde mi no ta kòrda awor aki ku konhuntamente bo traha ta ta hasi un forsa, union ta hasi forsa tambe. So nos sa ku na Aruba nos tabata tin por ehèmpel e tur e radarnan koloká riba puntonan stratégiko i ora ku nos a kumsa kontrolá por ehèmpel tráfiko di hende, tambe tráfiko di droga, Kòrsou tambe ta gosa ku esei. Nos sa ku nos tabata tinele vigente despues a stòp ku nele, a ménos ku e ta andando ku kisas abo sa. E islanan tur tin nan nan radar, nan sistema di radar, lokual tambe ta un proyekto awor ki andando, ku tambe ta bai nan nos bisa ehekutá i remplasá algun parti di e radar i pone radar sistemanan nobo i ta spera tambe di mes ku esaki ta bai hasi e trabou muchu mas mas mihó, mas amplio i mas mihó bista i wowonan pa mira. Di mes manera mi a indiká kaba ku bo no tin tur kaminda e wowonan i p'esei prinsipalmente e kolaborashon konhuntamente ku nos partnernan ta hopi importante. Pasobra bo ta mira tòg ku aki aya nos tin tòg yegadanan ilis di ku materialnan ilisito i tambe tòg entradanan ilegal ku ta yega tera i na momentu ei ta asina ta ku nos no a mira e entrada e yegada na tempu, lokual ta pone ku tòg el a yega tera, hopi bia konhuntamente ta logra detené e hendenan riba tera tòg, pero tòg semper bo ke purba pa evitá pa nan yega i detené nan riba laman pa evitá ku riba riba tera, una bes ku yega riba tera ku tin hende tòg ku por nan bisa skapa, bo ke tòg tur hende huntu pa bo sa tambe Kiko a pasa, kiko a sosodé hasi e analisashon di henter e kaso. Pues lokual ta e radarnan nos ta spera ku pronto nos lo tin algun sistemanan ku ta mas moderno i ku nos wowonan ta bira mas skèrpi. Mas skèrpi, sigur. Un i i e mester ta skèrpi tambe, hopi biaha nos ta wak riba internet kon tin paisnan ku nan laman ta kompletamente sushi, Shali. Sushi di tur sorto di desperdisio i tòg nos tin di bisa ku e laman rònt di nos islanan ta basta limpi, relativamente limpi. Si nos kana riba kosta nort di Aruba nos ta wak hopi kos ta bini for di laman grandi anto subi santo, subi tera. Pero e Pa loke ta environmental, nos sa ku boso tin tambe un kampaña di konsientisashon ku nos ta bai wak awor aki. Anto nos ke mustra be pa bos por wak, husga pa boso mes e kampaña ku Kustwacht tin. Laga nos wak e. Guardakosta ta protehá nos lamá i kosta. Nos ta aktua na momentonan di peska ilegal i sushamentu di nos lamá. Abo ta yuda nos protehá nos lamá i kosta i ten'é limpi? Bo mira un situashon sospechoso riba lamá? Yama nuebe djestres. Guardacosta, Hunto nos ta fuerte. Wel, di e forma aki tambe nos ta mira ku e Kustwacht ta tin e kampaña di konsientisashon pa loke ta e bo environmental, bo medio ambiente, dumping riba lamá. Pero pasa nos riba esaki, kiko kiko normalmente ta susha lamá kuné apart di petroleo, apart di fuel? Kiko mas tin ku nan ta sushi kuné? Un biaha nos a wak kon cruise ship ta benta tur nan sushi overboard. Por ehempel. Anto dor di denunsianan hasi dor di Guardacosta merikano mes a a kuminsá konsientisá riba esei tende bon por dòmp e kos zomaar riba lamá. Eseinan ta e dos e dos ehempelnan mas mas usual mas ku ta sosodé. E no ta sosodé hopi, Ta hopi bon pa bisa si ku e no ta sosodé hopi pasobra di mes e kapitan I e barku tambe sa ku na momento ku nan hasi algu asina, nan ta hasiendo algu ilegal ku tin i òf por tin konsekuensha. Pasobra na momento ku bo ser gará, no ta ku bo ta duna gas i bo bai ku bo barku, no, lo bai sin persekushon i ta bai tin dañonan tambe ku tin ku bai ser pagá pa por limpia i hasi e trabounan i tambe di mes no ta algu ku ku nos ta apresiá. Ke men di lo tin konsekuensia pues bo bo ta mira ku esei no ta sosodé hopi, pero manera awor ki resientemente ta tin un kaso, pero e no tabata algu grandi i nada di magnitut, pero esei mes tambe mesora ta tuma kontakto ku e partnernan ku ta ku ta atendé ku kosnan asini pa wak kiko ta e moveshon di e área unda e ta bai, kua isla e ta bai, ki daño e por hasi, ke el a yega kosta, etcetera. Pero e dos ehèmpelnan ei ta esnan mas mas ku sa sosodé ku ta e krudo i shushi di shushi di barku. Ami sa komo ami sa komo echo akinanan mi ta mi ta hopi pegá ku lamá i tambe embarkashonnan i na e diferente yachtclubnan tin un alerta i tin un kuidou ariba loke ta uso di azeta i uso di gasoil riba lamá pasobra nos sa Kustwacht ta hopi pendiente riba mancha di zeta y nos sa cu aki na Aruba varios hende haya nan cu butnan severo pa loke ta tira gasoil, tira azeta den lama. Si, pasobra ta algo cu e no e no ta bunita, na nos bisa asina. E no ta bunita pasobra e ta daña bo bo ambiente, e ta daña bo naturalesa. Nos tin cu corda cu Aruba ta stima su turistanan, Turista ta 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 un business un ku ta ku ta trese hopi ekonomia pa Aruba i bo no ke pa e mancha di krudo òf e mancha di shushi ei terminá na un un beach, na un lamá kaminda bo tin turista. Paso e no ta e no ta bunita bista, e turista ta pone su question mark ki ta pasando aki, dikon Aruba no ta protehá. Kementi e tin su dañonan kuné. I banda di turista e por tin efekto tambe di e ambiente ambiente di naturalesa ku por ta piskanan ta bai muri, bo ta daña bo bo koral, etsetera etsetera. Keme e tin hopi daño i p'esei mes semper ta un un suplika tambe pa personanan no hasi esaki pasobra e tin hopi e por tin hopi daño pa pa e isla. Nos ta mira ku Kustwacht awor aki ta bai tin un numero di telefon unda ku henter pueblo di Aruba por incorpora nan mes pa haci denuncianan? E ta asina. Corecto. Dus si antes nos ta tin nuebe uno uno, awor aki nos ta bay tin e number di Kustwacht tambe. Si. Nos tin en berdad e nuebe uno tres, pasobra asina e liña ta mas cortico, pues e ta yega mas lie posibel cerca nos, un notificacion, un alerta, y na e momento ey e liña mas cortico por soluciona of soluciona pero en todo caso actua hopi mas liye pa yega na e localidad. Pueblo tabata interactua caba cu Kustwacht? Si, si, pero hopi bia nos tabata haña cu nan ta yama nos na e number, nan nos e liña fiho, e liña fiho. Y esaki toch no ta locual cu nos lo ke, nos tin e number di alarma, mescos cu bo tin nuebe uno uno y diferente otro number di alarma, Pues semper nos ta prefera e number di alarma, cual ta gratis tambe, ke men di ora ei na momento ke ta gratis i e ta anonimo, tambe e ta facilita e comunidad, e habitante cu ta haci e denuncia of e notificacion of e alerta, cu e ta yama na un manera anonimo i tambe gratis. Claro. Televidentes, bo ta mirando bo programa Al Caso i en berdad nos ta tratando un tema interesante, loke ta kustwacht i loke ta cuido di nos e fronteranan di nos kostanan i en bèrdat kon leu i kua ta e plannan ku Kustwacht tin. Nos sa ku tin ta bai tin e kambionan grandi ta bai tuma lugá i esei ta loke nos ta bai ta tratando den último parti di e programa. No bai leu. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolvé bo problema i si mester buska den purá, nos ta Express mail for di cualkier destino. Auto Center tin mas cu 30 aña sirbiendo pueblo di Aruba cu tiresnan di calidad. Nos ta strategicamente situa na tres localidad riba e isla, na Curacabay, na Macuarima, tambe na Turibana. Cumpra un tire no ta mane cumpra cualkier producto. For di momento cu nos instala bo tire pa bo, nos ta respalda cada kilometer cu bo core pa un aña largo. Paso na JR Auto Center nos ta tuma nos garantia na serio. Duna bo casa e sentido di frescura cu solamente yerba artificial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instala tur e stadionnan olimpico na Beijing. E calidad aki ta obtenibel aki na Aruba, ofreci pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e necesidad cu bo tin. Duna bo cas e sentido di frescura cu solamente yerba por duna bo. Instala corectamente lo duna bo añas di bon servicio. Nos tin instalacionnan domestico como tambe instalacionnan comercial manera esun den bo pantaya. Bo yerba artificial ta na JR Auto Center. Nos ta sigui pues cu e tema interesante di Kustwacht. 25 aña a cumpli ariba luna di februari cu 25 aña Kustwacht tin caba na nos isla. Prome parti di e programa nos a pasa ariba un tiki ariba kico tabata tuma lugar prome cu Kustwacht tabatey y nos sa con importante Kustwacht ta pa loke ta e islanan, pa ta e cuido, nos ta nos nos por drenta nos islanan for di tur banda si nos wak bon. Nos ta papia di arma, nos ta papia di droga, nos ta papia di environmental, Pero Kustwacht ta mirando n'e punto aki ku nan ke bai ekspandé. Asina ta ku un kon nan ta bai ekspandé, di ki manera nan ta bai hasi el, esei nos ta bai puntra Shalik. Nos sa e ekspanshon ta bai bin awor despues di 25 aña, kon e ekspanshon aki ta bai tuma lugá? Bo no ta algu ku ta bai sosodé den un bia, e ta bai sosodé gradualmente, pasobra mirando ku ta diferente isla. Pero e desishon t'ei pa ekspandé si. Si, si. Pero e ta bai sosodé gradualmente, mirando ku ta diferente isla, diferente punto di sosten, nos ke tin hopi bon palabrashon tambe ku nos partnernan den e kadena hudisial i tin diferente palabrashonnan i kòmbersashonnan ku tin ku bai tuma lugá. Pero nos a anunsiá na un di febrüari ku nos a nos a selebrá nos 25 aña ofisialmente ku en bèrdat nos ta bai nos ta bai ekspandé di kual ta prinsipalmente e ofisialnan di Wardakosta pues e esnan ku ta ehekutá e trabou riba laman riba e unidatnan i nan nos ta bai ekspandé pa gran parti pa asina nos por kubri e 24, 7, 365 dia pa aña. Awor aki logicamente mi ta kere e personal ta limita y mas tanto mas tanto ta cubri e area nocturno, mas tanto ta e area nocturno ta vigila, Bo nos ta. Mayoria di actividadnan ta den oranan di anochi, ora ta scur. Nos ta vigila, controla continua continuamente, pues den dia, atardi, anochi, pasobra tempo a mustra tambe cu awendia Kriminalidat no ta tuma lugá anochi so. E ta tuma lugá henter dia. Henter dia i di formanan tin bia ku bo no ta kere, kosnan ta sosodé. I pa kubri esei, i prinsipalmente pa kubri esei, mirando ku e krimen organisá tambe ta kambia nan strategia i nan táktika, nos tambe tin ku kambia nos strategia i nos táktika i nos ke ekspandé. Nos tin awor aki basta largu, basta tempu E sosten di Arumel, pues e milisianan di Aruba ku ta sostené nos i hasi posibel e parti di e trabou 24 shete, pero di mes nos mes ke hasiele ku e ofisialnan di Wardakosta i p'esei un di e motibunan pa e ekspanshon. Nos sa ku ta bai tin reklutamentu tambe, hopi hóbennan por skohe, spesial esnan ku tin un pashon ku lama, por skohe kisas e kaminda pa bira un ofisial di di Kustwacht. Ariba reklutamentu, kon esei ta bai tuma lugá, Shari? Kon, kua ta e proseso andando rònt di esei kaba? Bon, awor aki djaweps, djaweps awor, nos ta bai tin e promé parti di e preselekshon, di kual ta e promé momento ku ta bai nan nos bisa wak a base di e tèstnan ku lo ta bai tin, ta prinsipalmente tèstnan a base di. kon kon fit i ábil un un hóben ta. Kon lié ta kon su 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 mente i su kurpa ta re, ta reakshoná riba e tareanan ku e ta bai haña i a base di e prestashonnan nos lo bai hasi un selekshon. E selekshon, e, e reklutashon a kuminsá for di yanüari. Lamentablemente mi no por a bishitá Aruba pa hasi un reklutashon manera den normalmente nos ta hasi pa motibu di COVID, pero nos a haña un bon reakshon di diferente hóben di Aruba ku a mustra interes i awor aki djaweps awor nos ta bai kuminsá ku e pre-selekshon. E ta hóbennan entre 18 pa 25 aña, mucha hòmber i mucha muhé ku kier hasi e trabou riba laman, di di ehekutá e trabounan riba laman, por Kita a otro solisitá. Áreanan, Shali, kita otro áreanan ku no ta fitness ku bo ta konsiderá komo ta importante pa un hende ku ta bai gasta gran parti di su tempu riba laman? Kiko bo ta wak den e persona? Dus E persona mester ta íntegro, ta kosnan ku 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 e persona mester ta íntegro, di kual ku Dus bo no por tin strafkaart di No, ningun bo no tipo. por tin un strafblad, bo no tin, bo mester por landa i òf nos tambe ta yuda bo ku e landamentu, pasobra ta riba laman e trabou ta i na momento ku algu sosodé riba laman bo mester por salbaguardiá bo mes tambe i sòru pa bo tambe no ta den peligro. E trabou di tim ta hopi importante pasobra bo no ta bo so. Ta un tim e ta i e tim aki tin ku bai huntu, protehá otro huntu i ta huntu den e trabou pa na momento ku e trabou kaba bo bini kas bèk i bai bèk serka bo famia. Ke ta diferente rekisito tin, diferente rekisitonan ku nos ta wak, e ta hopi riba tereno di mental i físiko, asina ta e dos kosnan ku nos ta mira. I un bes ku nos hasi e selekshon, e hóbennan ta bai haña un formashon tambe riba e tereno físiko i mental, bo ta mira ku aki aya e hóben tin den dje, pero mester desaroyá. Mirando ku e hóben ta hóben i tin ku desaroyá su mes i ta yega un punto e ora ku nos tin algun ofisial di Wardakosta hopi bon atrobe. Un pregunta ku mi no ke laga afó i kisas bo no ta den posishon pa kontestá, pero mi tin ku hasi toch. So, tur esnan na Aruba i Kòrsou ta testigu di por a mira un aksidente ku a tuma lugá di Kustwacht, unda e piloto, por sierto, un ser femenino, ku tabata hibando e helikòpter aki a kai riba laman durante di un operashon. Nos ta spera di por skucha mas rònt di e tema, sin embargo, nos no a skucha nada. Nos ta spera toch di skucha mas i kabó, pero realmente kon Kustwacht a tuma e suseso i di ki manera el a kambia? Nos sa ku a para tur helikòpter di bula i awor ku nos sa ku a haña toch un positivo pa por sigui operá. Pero kon Kustwacht a pasa den e evento aki? E ta di mes, e ta algu di defensa, kuando defensa den Karibe e parti ei ta, e helikòpter NH90 ta un helikòpter ku ta forma parti di barku naval di Groningen e tempu ei, Groningen a bai bèk ta Groningen su helikòpter i tabata algu pa tur hende, paso na momento ku un hende pèrdè bida ta algu hopi lamentabel i e forma tambe ku el a bai ta un suseso hopi lamentabel, pasobra hasiendo su trabou, ehekutando nan trabou, esaki a sosodé i en bèrdat tabata algu ku Hulanda mes tambe a skohe pa nan mes hasi nan investigashon, ke men di e investigashon a bai basta fuera di nos i ta defensa mes a hasi e investigashon i lokual a sali afó ta ku ta sierto téknikanan i kosnan ku a sosodé ku no tabata direktamente riba e safety di helikòpter, pero ta otro sirkunstansianan i esei a pone tambe ku di mes a disidí ku e helikòpter ta safe sufisiente pa sigui usa i p'esei awor aki e helikòpter t'ei atrobe awor aki. Sí, inisialmente nos ta kòrda ku a para tur. Sí, Paso pa a mira, investigashon. A mira e problema di un funshonamentu malu di ekipo, pero despues a konkluí ku no ta kaso. So, realmente ta hopi di ekiponan tin realmente. Pero si mi ke hasi toch pregunta, so di for di área di informashon prensa no a tende nada ariba e tópiko aki. Otro área ku sigur nos tambe nos ke pasa ariba loke ta tape di konsientisashon. ku Kustwacht ta presentá ta loke ta búskeda i reskate. Mi kier pas'é esun di búskeda i reskate i nos ta bai papia ku Shalik ariba e punto delikado pasobra nos sa ku hopi ta esnan na Aruba, Kòrsou ku a pèrdè nan sernan kerí ariba laman. Ban wak. Guardacosta ta duna yudansa riba laman. Nos ta yuda den búskeda i reskate di personanan den kaso di emergensia. Abo ta yuda nos salba bida? Bo mira un situashon peligroso òf un kaso di emergensia riba lamá? Yama nuebe diestres. Guardacosta, Hunto nos ta fuerte! Bon, di e forma aki bo ta haña un impreshon ariba e kampaña andando di Kustwacht ariba un área asina delikado ku en bèrdat ora nos sernan keri i nos a mira un oumento grandi na Aruba di botonan, tantu piskadornan komo plaser. I no tin no tin pior notisia ku ora ku drenta e yamado ku e boto ta pèrdí, hendenan no ta no a bini ni a yama. Pero nos ta laga Shalik mes por splika nos esaki. En bèrdat esaki ta un unu un algu tristu pasobra nos tin e e parti di búskeda i reskate tambe ku ta es ami mes ta konsiderá e komo esun di mas importante pasobra esaki ta regardá bida di hende ku ta na peliger. Na momento ku nos haña un yamada òf un notifikashon di familiares hopi bia ku nan familiaresnan ta pèrdí pa algun ora kaba riba laman òf mas tantu e ta algu ku ta pone un un adrenalina den nos kurpa pasobra bo ke hasi todo por todo pa haña e persona mas lia posibel pasobra mas lia bo hañ'é ta mas mihó mas dia mas dia pasa mas e ta e ta e koriente e bientu etsetera ta bai ku un boto asina e ta algu tambe ku Mi ke mi ke konsientisá personanan, prinsipalmente piskadónan di Aruba, pasobra últimamente nos a tin un, dos te tres kaso for di mi kabes na Aruba ku kasonan tristu asina aki ku boto ta ta pèrdè i hendenan ta pèrdè nan bida, anto ta kasonan hopi lamentabel pasobra bo ta keda diasnan diasnan ku bo ta keda buska un persona i i e ta frustrante tambe na momento ku nos no por haña e e hende òf e hendenan, ta depende tin mia ta un, tin mia ta dos, tin mia ta tres. Resientemente nos a tin e boto ku ku tres persona. E ta algu hopi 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 ferfelu, hopi ferfelu i na momento ku e familiaresnan tambe ku nan prekupashon i nan nan speransa tambe no pa pa haña nan familia. Pa haña nan sernan kerí no nan ta si si. I un aspekto importante ku e anos na Aruba ta tuma chèns i ta sali ku e boto sin tin e tur e artíkulonan di reglamento ku bo mester tin pa bo por ta riba lamá. I nos ta tuma chèns i kosnan por bai fout. Nos tin di bisa ku por ehèmpel Kustwacht ta duna un servisio asta pa saka avion pa bai tira bista pa nos sernan kerí. Pero nos sa ku tin paisnan, por ehèmpel Colombia, nan ta sali yuda bo, pero na fin di dia nan ta pone resibo pa bo tambe. Esaki ta loke nos a gasta, esaki loke nos a mobilisá pa bo ku tin un kosto mará na dje. Anto nan ta presentá esakinan na e hende. Pero esei, klaro, esei ta un algu ku ta e ta un bentaha ku nos tin ku Kustwacht ku nos tene komo un servisio i sinembargo nos ta hunga tòg ku seguridat. Esei mi ta haña un bunita oportunidat pa Rafael duna mi, pa mi nan nos bisa duna algun tips, algun rekisito i tambe e konsientisashon ku ta asina prinsipal pa pa piskadónan pero pa tur hende di boat community ku na momento ku nan sali ku nan boto wak pa e boto tin un bon servisio ke men di ke boto ta nan bisa tur kos ta na òrdu bo motor ta traha bon bo tin sufisiente fuel e boto no tin niun problema i no subi laman na momento ku bo ta duda òf bo boto tin un problema pasobra ora una bes bo ta eifonan algu sosodé e ta bai di mal en peor. Na momento ku bo sali esei ta algu prinsipal pa e boto ta den bon estado. Banda di esei pa tin e chalekonan di salbabida huntu ku nan òf bistí, pasobra na momento ku bo kai na awa tambe bo por keda drif hopi mas largu. Mi no sa ku tin chaleko di salbabida ku lus, pero ta algu ku ami a kuminsá ta bin ta bisa ku si tin chalekonan di salbabida ku un lus por sende, meskos ku nos tin den avion, ku na momento ku. Ke bira reglamentario bo ke men. Sí, korekto, korekto. Ke por ke bira algu reglamentario ku Na momento ku un piskadó tin un chaleko di salbabida, un lus òf un un un. Un algu un algu kolorido por den dia i anochi. Tur dos momento. Ku por ta por yuda fasilitá nos trabou pasobra e laman ta asina grandi i e ta asina pretu anochi ku e ta bira un un algu hopi ferfelu pa bo buska. Pues chaleko di salbabida, sufisiente awa, telefòn kargá, pero na momento ku bo sa ku bo ta bai un distansha ku bo telefòn su connectivity ta pèrdè, bo mester tin un radio VHF. Pasobra una bes ku bo sali for di e connectivity di Aruba i bo no tin kontakto mas ku bo familiaresnan, bo mester por konektá via un otro manera. Korekto, korekto. Pa bo bisa, mi ta den peliger, bin buska mi. Indiká mesora unda bo ta, esei ta e mas prinsipal, unda bo ta. Na momento ku hendenan palabrá ku nan famia òf ken ku nan palabrá kuné ku ta un punto nan ta bai keda einan. E piskadónan mester laga e bon kla unda nan ta bai. Sí, i tambe hopi bon tambe pa si bo ta bai un otro kaminda, pasobra mi ta imaginá mi, mi no ta piskadó pero mi ta imaginá mi ora nan ta riba laman nan ta mira sierto kosnan nan ta bisa einan ta mihó, nos bai banda. Pero komuniká esei, komuniká unda bo ta bai, dikon bo a kambia rumbo, laga un hende sa unda bo ta, pasobra e ta Fasilitá na momento ku nos tin ku buska unda nos tin ku kuminsá. Pasobra si nos no sa ku ta pa nort, pa zùit, e ta bira algu asina ferfelu. Ke men di ta tepnan ku ku mi ke duna bo community pero prinsipalmente piskadónan pa pa tene kuenta kuné i na momento ku laman ta bruto, ku olanan ta imposibel bin kas bèk i lag'é pa otro dia. Pero tòg esei ta un tiki difísil pa hasi, pasobra nos lamanta bruto henter ora, Shalik. Ántes nos ta mira ku nos ta tuma hopi chèns. Ora ku na Merka nan ta bisa e e e persona, doñonan di boto, bo no mag sali ku dos òf tres pia di choppy waters, mi ta bisa esei ta normal na Kòrsou ku Aruba. Pero en fin, ya práktikamente nos ta yegando final di e programa. I kiko bo ke laga atras, Shalik, pa nos komo pueblo di Aruba pa nos keda kòrda e Kustwacht? Dos kos lo mi ke lo mi ke enfatisá riba dje, ta e parti ku nos ta klausurá kuné, ku ta e parti di búskeda i reskate pa piskadónan ta kouteloso Kouteloso riba laman i kuida nan mes i tene kuenta ku e rekesitonan ku Maduna i nan ku sa hopi mas mihó ku mi pa tene kuenta ku otro rekesitonan ku por ta mi no a menshoná awor aki pa tene kuenta ku nan pasobra na momento difísil e kos por bira hopi difísil ku konsekuensha hopi lamentabel laga famia tras desampará i no sa unda bo ta i ku bo ta bini bèk un dia e ta algu hopi tristu. Pues un petishon e piskadónan por a kuida nan kurpa i kuida. I por último ku nos tin nos number nuebe diestres, nuebe unu tres ku ta gratuito i tambe anónimo i nan por yama nos binti kuater shete tur momento ku un hende mira algu sospechoso riba laman òf algu ku no ta kuadra òf algu ku ta robes, entre otro manera nos a papia awor e kontaminashon di awa ku ta kosnan fastioso ku por sosodé ku ta shusha kostanan di nos dushi Aruba pa turistanan ku no ta algu bunita. Tur p'eseinan nan por yama na nuebe unu tres i nos tambe ta sali i aktua pa wak pa evitá sierto kosnan sosodé i protehá prinsipalmente e kostanan di Aruba i protehá e habitantenan. Shark, mi kier a gradisí bo grandemente, nos tabata tin kasi diesdos luna ta tratando pa nos por sinta huntu i ku nos por a trata e tema aki. For di awor sí mi ta laga e invitashon habrí pa bo, ora ku otro desaroyonan tuma lugar den Kustwacht i bo por sinti bo na kas serka nos pa bo por kompartí esaki ku nos televidentes i Aruba en general. Masha masha danki pa por a bin, Shalik. Danki pa e oportunidat, danki pa e oportunidat pa informá, eduká i konsientisá nos komunidat. Pues esei tabata Shalik Clement, vocero di Kustwacht, ku tabata ku nos awe i nos ta spera di tine den futuro. Sperando pues di por a informá bo i ku nos a konosé un tiki di loke ta e tarea importante di Kustwacht i di e manera Kon nos fronteranan, kon tur nos kostanan ta wòrdu salvaguardá di hopi kosnan ku ora ku nos ta durmiendo, kosnan ta tumando lugá pa nos seguridat. Di e forma aki, nos ta gradisido di por a mira i skucha nos awe, invitando bo pa otro programa di El Caso den otro oportunidat. Te otro biaha, ku Dios kier. Mi por haya un alternator. The best parts, no matter what, at JR Auto Center. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nòmber ta Franklin Romero i mi ta orguyoso di ofresé bo un bateria probá i komprobá pa mas ku dies aña aki na Aruba.